rodo hami madapotok kamuna apalagi partikianon marhite nong di pasahamuna tu hami nakidia kajuhu natabo saunari betong rodo hami mabuan nak kaisod deke sahat deke tio asa anggiat sahat akan apinarsita ni rohamuna tarlumobi ma tioma atong akamual si ado pamuna ot olat tujo loan nyari molotuk pena songonon tamajala ulina na boy hubay kami dinalaho pajagar hot dihamuna raja niamang boru nami udang mamamilangi dia kali rohamuna tang yang nami mai tua mata namar tua de bata agyak katubau dia ni ariono tong lam jagar hita marsi paulolo bainon nami tu hamuna ka raja ni pamoruan nami asadohonon nai masongon hata ni na tua titiman natinopa hodong malais ni rumah otik sosadia penaing na boy tarpatu pahami di partikianon tuhat de batama namang gohi pasu-pasu nasi dobo di mamang boru tutu. Lasosong ni mamang boru molotuk pesongonon elik ni hataku atur ho namang boru manonon dia kaya sahatan na dihamu na martidodohon tanyang nami mamak kamang boru kuda ya pak